এলাকাকে নিয়ে পৃথক পূর্ণাঙ্গ রাজ্য। Bumung kheno Molindra Kumar Jamatia. Ani designation hwnkhe IPFT ni agi Killa Division ni President. Hwnkhe tabok ang media no puila swkang hambai rwano. Teibo chini party ni chini hima hwnsinai, tamo khe State Democratic Party ni chini tinini chini President Maichaphang, teibo Vice President, teibo chini Sir Ogur Advisor ni Chairman, tei GS, Assistant GS rok, teibo jotono oro chini dophano hamjagwi chwng Article and 2(3) chini ADC no chwng omo tamo hwnwi alada rajyo khainai hwnwi chwng agi Sir Ogur no borok founder 2009 4 tarik March aphuru IPFT achaio, aphuru ni simi no ang borok ni uklogo tongo. Sir bo sai thangkha, tamani hwnle agi nijeno mai balwi, nijeno khachiwi bithi phalnai hai, ang bo ma samani tongo, chwng bithi phalnai no. Nirok chini kok naiya khe ek dino aswk ma kanai, chwng kok bithi si phalnani phai. Sir bo aphuru tongo, sir bo hakhe sajak, chwng hakheno chwng 2009 ni simi struggle khaite khaite phiyokjakni bang si struggle bo khai ble. Khe chwng nukha, IPFT khaimang, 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 bwswk bo kosto khaikha. Rang puisa kwrwi twtwi, kono mote Agartala phailaijao, yang lahar kasolai phuru bo 9 din yongsa warjagwi, thapwi majagwi tongkha. 2018 o IPFT BJP khomotai phaikha, chwng kisale manai na, Tipraland to ungkulok ni kok hosi. Kisa phano chwng settle dengno bo ma sogo chawi tongma le nango ba. Bo si mungsaya, hwnkhe chwng onek ang observe khai naikha. Tama saka, TTC wngnai hapu, TTC wngnai hapu, wngnai hapu. Chwng bwswk naisinai, TTC phang ralang stu. Ang aswk hwnkhe hai. 42 ta doptor phainai, 50 ta seat phainai. Aphuru ba sao 2024 o khe ma sinai. Bo ba sao bwskang thangnai 2023 Lok Sabha ni swkang no mawani chance tongo. Ulo hwnkhe twma wngkha, bahai bo ang Sukla Charan no bo phone khaijak, phone si khosaliya gwja. Dophano hajaknai rok pode hai, aboni bagwi no tabok Sir Ogur tirok borok kwbwi no hwnkhe bokrok kaklai rwo. Aboni bagwi ang nirokni thani kwbwi kok sai thangnai, ang Tipraland ni bagwi ang choba no khainai, kintu kwbwi bai ang tongnai, Sir Ogur tirok kwbwi kwrwi hwnkhe ang oro jaga tongya. Bo poriskar, ang aswkno kok sawi nirokni thani ani kok. Tabuk to already IPFT ni wngwi khoroksa susuk montri tong tongo. Tabuk nini decision o bwswk jora twi IPFT ni support ba tong khna ba IPFT ni tong khna? Full body kwrwi kha. Hwnkhe IPFT to zero si kwlai tongo. Hwnkhe ano naisanai bo tongo. Kwrwi tongya, ani ukulok onek tongo, ano defend khainai tongo. Tabuk nini logi o bwswk voter jora tei bwswk jora tei oro o kwtal party o join khlaijak? Join khlaijak ba chwng kwnwi kho, abono tei no phainai hwnwi khai tongo. Chwng twlwk twlwk chaitogwi tongnai. Hwnkhe nok nogo kasawi chwng chaitoknai. Ani bisas tongo, borok bo phainai. Haphano tak sar hwntwi bobo Kaitorni upor depend khainai. IPFT se swkang rogo 2018 o party ragwi tongmani je, 13 din hai khe lahar rok kasukha leng. Ani aroni Sir Krishna no ni kok sima sa siya no. Vice President wngha, omo BSC bai Chairman. Wngkha wngkha bo sao. Ang mungsa se khaimaiyo, mungsa sukya. Hai bwle hwno oro kwtrang mala kamwi si, twmang tangkha, boni honorarium 7,500 tongo, bono se yakai manya. Borok dophani bagwi nini bukung manani bang twma kok sanai bo. Hai Tipraland, Tipraland, Tipraland hwnwi bukhuk kaisa bai kuno andolon de tong, choba khaimani tongkha tabok. Delhi tongkha le ha, hamana mangge puri koro, puri koro khe wngha, nijeni pocket bai se pas bar ang thangjak pas bar. Nijeni pocket bai kwrwi twtwi kono mote khlaiwi pas bar thangjak, borokni kok nawi thangjak. Koknai thangkha, aro porjonto lungkha. Hai wngkha, nok phaibo lung phaikha. Bwswk jora twi choba khainai chwng. Nwng kwbwi kwrwi khe, kwbwi se sasa joinai bwle. Ang khe IPFT no party se hwnya agi. Omo khe democracy country o ba gonotontro o ba political demand se omo. Sir, nwng to saka mwtaini diyaio ba Ishwarni diya. Greater Tipraland, o Tipraland ni bagwi. Hinkhe o statehood, Democratic Party o tongwi le Tipraland ma thotok, ma thotok, mare ma thotok. Kwbwi tongkhe manai, kwbwi kwrwi khe maya. Bole poriskar. Nwng ang kwbwi ma wngnai. Aro thangwi khomotai phailai ha, jonosadharon chini upor phailai ha, aro BJP rok bai alliance wngwi, suppose ni Congress bai phe alliance wng ha, rang malai le ha, montri rok chalai ha, chupchap hwnkhe tei maya. Bo poriskar. Ang borok no hwnjak, nirok TTC maliya hwnkhe, nirok nokha di. Nwng nokha mai khe press meet khai di. Chwng TTC sa maliya hwnkhe BJP song bai nokhai phai di. Phano phaima, borok tei phaimaya. Hakhe siwi no ang tabuk phaio. Sir, norok ni party bo tomung se BJP.